ise ka mõnikord olen täitsa imestanud, et kas kuidas inime jaksab ühte pilli nii kaua juba kanda, sest muide ta on ikkagi niimoodi peaaegu 10 kilogrammi piiris, et sa kogu ripu kaelas siis käe otsas ja ma tõesti olen väga palju reisinud, et see peab välja arvestama mitu kilo ja tonni on siis juba kaelas olnud, aga noh, see on nüüd teine teema. Aga loomulikult jazzis on mind alati köitud ja ma arvan, et jazzis või blues on see põhiasi. Nii et kogu maailm on viimased 100 aastat bluesi keeles rääkinud, eriti jazzmuusikud, loomulikult siis lisandusid sinna rockarid ja popmuusikud ja kõik see niimoodi järjest läinud. Aga nüüd üks pala, mida olen kirjutanud kuulsele muusikule, kes on mind siis võlunud aastakümned. Ma olin Tallinna muusikakoolis teisel kursusel, kui kuulasin Benny Goodmani kartetti ja mulle õudselt meeldis. Ma olin ise klassiklase klarneti õpilane ja loomulikult ma ei unistanud ka sellest, et ma hakkan niimoodi klarnetiga swinge või soolosid mängida, aga mulle lihtsalt see muusika meeldis ja ma arvasin, et võibolla kunagi, kui sattuks oli Ameerikas, et oleks ikka väga hästi, et see oleks nii tore sellel maal, kus on jazz sündinud ka mängida, aga mul läks veel paremini. 1989 ma olin Ameerikas ja sain mängida koos ei kellegi muu kui Lion Hamptoniga, kes kuulus aastast 1930 juba Benny Goodmani erinevatesse koosseisudesse vibrafonistina. Nii et blues Hampile, blues for Hamp. 6. raadios meie kuulsat Ludwig Juhti, kuidas tema oli Ameerikas Bostoni orkestris mängis, et on võimalusi. Aga nüüd on niimoodi, et nad 50 aastat seda jazzi teed on käinud, et mis nüüd edasi teha. Ja teete, ma leidsin ühe võimaluse endale. Kohe kuulete. Blues saksofonist. 1, 2. Festivalega siis oli juba külalisi ka Rootsist ja seal mängis selline pianist nagu Jan Johansson oma trioga. Rune Gustavsson
kitarr ja George oli teil bass. Ja me olime vaimustuses, kuidas rootslased mängisid oma muusikat, rahvamuusikat. Ja sellest ajast mul tekis ka üks mõte, üks kaunis Eesti rahva viis, kui mina alles noormen olin, mille ma ka salvestasin 1979. aastal oma esimese LP-le. Ja LP-le kui olla niimoodi, et kui sa tegid lindistuse valmis, siis võttis aega vähemalt 2 aastat tegid ootama ja siis ta tuli müügile. Aga muidugi tal oli üks hea külg ka, et seda plaati müüdi üle Nõukogude Liidu ja vähemalt oli ikkagi 30,000 eksemplari, mis oli ikkagi täiesti arvestatav arv. Kui praegu täna ütled Euroopas kellegile, muusikule Soomest või Norrast või kuskil, 40,000 plaati müüdi, siis kõik imestavad, kuidas see võimalik oli. Ja plaat maksis muide 3 rubla 15 kopikat. Niimoodi. Ja see plaat siis sai lindistatud just olümpiamängude aastal, see oli 1980, tuli müügile. Tähendab, see tuli natuke siis kiiremini 1 aastaga. Ja seal mängisime seda pala just, kui me alles noormen olin. Ja me olime ka selle olümpiamängude kultuuriprogrammis siis oma klientidiga. Ja soolot mängis seal ka Paul Mägi, keda me tunneme praegu vanemise maja peadirigenti, aga siis ta mängis viulit. Tead nüüd siis, kui mina alles noormen olin, sobib ka ideaalselt tänasesse programmi. Tiidule ka näha, aga Tiit oli nüüd korralik ikka bebopi mängija ja standardi mees. Ja siis ma jälle tõin mingisuguse teema ja siis Tiit vaatasin läbi ja nagu midagi settinud sellest ei tulnud välja ja siis et Tiit ütles, aitab sellest alle aast ka, et ma ei vitsi jääda. Võibolla see on sellest, et ma muidugi ma olin 2 päeva Tiidu peale väga maha, et kuidas ta niimoodi ütleb, eks ole, minu. See oli noh, niimoodi ikka südamest kõik välja mõeldud ja tehtud, aga noh, muidugi ei tule välja. Ja aga muidugi ma ütleksin, et see on muidugi oluline ja see on minu muusiku teed on ikka see rahvamuusika olnud hästi südames ja olen sellega kaasa käinud ja ma ütleksin, et see on ju ammendamatu. Minu ajaks on rahvamuusika, see on nagu allike vesi, puhas, ilus, võib kõike sõnu siia, et allike vesi, puhas, keda et see on see, et me vajame kõik seda allike vett, samamoodi nagu me vajame oma rahvamuusikat. Selged ja see oli siis esimene professioon oli selline, et siis üks vanem mees oli ka, kes mängis minust muidugi paremini. Aga noh, ma ei taha ka alla anda ja no räägime seda juttu, no mängi sina, mina mängin, tema mängib ja siis ütleb järsku, aga sa hotti ka mängid või? Mõtlesin, et nüüd olen käpukil. Aksin kohe mõte, et mis see hot on, loomulikult ma ei teanud. See on, ma lihtsalt seletan, et see on see solo hot, eks ole, improvisatsioon tähtede järgi. Aga ma ütlesin, et loomulikult oskan. See ütles, et no, mängi siis.
mina võtsin vana tuntud Foxtrotti suveöö, kui kruutses järves puhka ja nii edasi, eks ole. Ilus Foxtrott, mängisin ära selle teema ja siis alateadlikult hakkasin sinna juurde mängima valesid noote. Täiesti valed noodid. Mängisin selle ühe nii-öelda koolus ära ja siis lõpetasin ära siin mööd, siis pole viga. Nii see kõik algas. Lennit Saarsalu!